Kisii awase abaremi anene kurwase kaunti ya Kisii babere bakumochie serikali ya Kenya Kwanza ase okurindoria kubwateka obwoyo magega yokonyora amauko una obwoyo obu bwabere bogoika ase chigose abere gawika ase chikaunti kalengana nabalebe bokurwa chinkongo chonsi ya nasoro kongoro wa gusime ya kaunti ya Nyamira ne kaunti ya Kisii ni gobante babuna ebachuko ya moya ina katebe serikali ya roka ne kwelindo lya soko bwatoko boyo bonigo chenga kichibaga ni serikali ya Kenya Kwanza kwane kibunanko mugerege tambo kirona konyara ko bwatoko boyo eliwono banyali gwikirania lisime kali yabo umurike ito Josephat Amisi no robot yoro batale gwanja batale ndaro woyo nyandoro banyali bali aki njala yonsi atoitire aki abangina mota gwanja tukikanda bwoyo ngati yechinkwana chia baremi wanyarako bagoikirana imeyo mucho bosongo maiga ya serikali koene kia buna ya bwatukire oboyo bweligoririke ase chiwikisa to nyarako bachigweta asa bange batebire tibaranyarako bagoisaneka anene nchera omurobelio kunyarako bagokoirwa ngoikira boniga bataranyora oboyo bwo achirega igachi wikisa to bono etokonya batebwe system telibuya twachire kuboria ababusa baito batatebiri no baro bisikira lituko lakini metambo teraba bya kurwale bakanyota teba pipiri teyo o maana twachire koina ngubiye twatebe twanyori no maana no bari na barabo bisi lakini network teyo achire chiwiki aibere isatu tokonya batebi kungana network lero na tebe tunga lero to macha lero boyo bokali akina atali baka narusia na besa timbu atina magorongo chiera enyimbo koboko abaremi abo igonigo batebire babeira muno bwaba kobwatekana nekeri barachiko bakonyorwa bozimike ndagera yabo yira irere anene komentekana wenchara abantu bande bakomeire bituma byamerire bono gakiga tokoboriga nande igo omutienyo yogokoera omutienyo no ruibwe ndagera nando omutienyo yokoera nturi gochikonyora ndagera bano gochigosumeke bituma byanyoriru bikwe twagachagete kongainu ng'obwoyo twatalire njera twatalire baka twarosire bono naende togochakochere gukobeka endagera egere enchara etori eserikali emekorera ng'anto batemechana ubwatekana na barabunigo batebire serikali nyareko bayigochaka omorobere bwokorikia abaremi elikwanyorera obwoyo bwo anene kurwa ase chisub county chabo eliokoenekia bunati bali gotumeka chibesa chinyinge anene goikirana imeyo mucho obosongo ono toko chandekana ande twaite twaire nanto manyerere tinindi tokuojiga kyabaremi ntoko kanyugo chinka ari sub county levels kikunonya ni galia twakwenda chibengi twenda twarejesta twachane district gayo twago boyo oso boyo bocha si sub county twagonyorerange egere tokonye katana mugondo bango torime ndagire tokabantu toragire otumege transport 2 weeks okomenda neye gon 3 weeks afadhali goma to boyo wengane 1500 bakuboneria ubugura ari usimekero manyaraki 1500 bakoni bono ekirero kia bongo cha serikali isio buraibwa Daktari William Ruto inyareko bekwendeke nga yabekiro moroberio muikiranu bwerio abalemi abanyareko bakwenyorera obwoyo bwo niwa Ruto egende kaigwe kerogeta kano tobekirega twachande kira bande ba esioroli abalirerera ini gabangina bagotu abande esioroli ko bali bono obwoyo bo totale kolenterwa nentuna Nyamira kiaga boyo mbuye county eto Nyamira nende to nyaro obwoyo ba minto na kimama tabari ba minto igatogo sabe serikali ya Ruto kontaro 26 serikali ya Ruto berigererie abakolie gasi begete chiobiko kuripoteri gotaseni Kendize TV kure kaunti ya Kisii eliterane Josephat Amisi.